sekarang kita waktunya ngobrol nih bersama si Abah. Tadi alhamdulillah Abahnya berkenan mau diajak ngobrol, berbincang-bincang seputar kehidupan beliau di sini walaupun tadi sedang sibuk bekerja ya, Bah ya. Iya ya. Nah, Abah sareng saha nami teh? Pananang. Pananang upami Yuswa atau sabar Abah? Siswa abdi teh atas 53. 53 tahun. Gaduh murang kali sabaraha aja, Bah? Murang kali teh 4. Opat. Sadayana tos nikah atau napi anu taca nikah? Dacan jadi bungsuna. Bungsu. Pamegat sadaya atau napi istri? Pamagat hiji istri 3. Pamegat hiji istri 3. Mohon. Nu taca nikah teh nu bungsu berarti istri. Mohon. Pamegat pangageng namanya ya, Bah ya? Pangagungna istri Oh, pangageng istri. anu ka 3 pamagat mah. Anu katilu. Mohon. Nah, jadi teman-teman Pananang ini namanya Pananang, usianya 53 tahun, mempunyai 4 orang anak. Cuman yang belum menikah hanya 1 orang ya, Bah ya, yang bungsu kata si Abah. Ayo Pananang teh di dieu teh sabar alami di dieu teh. Terus genap. Genep sasi. Genep. Oh, genep sasi genep tahun. Genap sasi. Oh, genep sasi. Ari di dieu teh sadidina kumaha bae? Nah, ya ukuran koren model abdi mah gitu. Bersih-bersih. Ya bersih kebon wis istilahna Kebon. malah gitu. Itu ngurusan kebun teh sabaraha hektar? 2. 2 hektar. 2. Itu nu Abah. Nya ieu teh abdi mah kuli, Pak. Oh, kumaha teh, Pak? Kuli. Ari abdi teh di dieu digaji 2 juta. Sasasi. Sasasi Setahun. gitu. Dah ternyata salamina genep sasi. Itu maksudnya 2 juta teh sasasi atau setahun? Sasasi. Oh, sasasi. Gitu. Marga abdi keresa, Hmm. padahal di Pasihan molah gitu kebon gitu. Dari atas 2 juta waktu apa paripawas dugi ka naon atuh gitu. Sami-sami gitu ceng-celengan istilahna mah. Laras. 2 juta mah. Nah, jadi teman-teman Pananang tinggal di sini itu udah kurang lebih selama 6 bulan ya teman-teman, selama 6 bulan tinggal di sini dan menggarap kebun atau lahan tanah seluas 2 hektar. Jadi Pananang ini di sini tuh bekerja, jadi bukan kebunnya milik Pananang, bekerja lagi sama orang lain, digaji per bulannya itu 2 juta. Namun sama bosnya diperbolehkan, yang penting jaga kebunnya, dirawat dengan baik. Silahkan Pananang mau nanam apa aja ya Pak, mau sayur mau apa, itu hasilnya nanti dipanennya buat Pananang sendiri ya Pak ya. Nah, upami di dieu teh ai dununganna kumaha Pak? Melak naon di dieu teh? Ka kebon hungkul pada ikan kebon. Dunungan teh ieu teh nya nitipkeun teh kadu sareng alpukat nya duren lah istilahna. Bahasa mah duren. Kadu sareng alpukat, melak tangkal kadu sareng melak tangkal alpukat di dieu teh panginten dunungan Abah teh. Mohon. Sabaraha ribu tanggal Bah? Sadayana teh 300. 300 tangkal. Eta tos upami panenna kumaha panen kaduna? Terus panen mah engke nya anu balanjana maksana. Nah, anu balanjana teh kedalarong ka dieu. Rencanana teh. Eta tos sabaraha kali panen, Bah? Nya tadi dia mah teh acan nyobian. Mohon. Teu kumargi engal teh melakna. Mohon nembean. Man ieu mah terang teh ti rerencangan dunungan gitu. Kumaha teh. Nya kantos melak gitu. Kantos kahala. Si kaduna teh. Si durena teh tos kahala gitu. Hargana Teh nu hiji teh pangasna aya nu 500, aya nu 300 sabiji. Sabijina. Oh, wow, satunya. Nuhun. Dan namina teh ieu teh pan kaduna teh Montong. kadu montong. Ieu teh teras kadu hitam, pawor. 3 rupiah ieu teh. Oh, 3 rupiah. Alpukatna jenis tanah? Alpukat teh aligator. Oh, aligator. Nah, jadi teman-teman, kenapa bosnya Pananang ya? Mohon. Berani menggaji Pananang 2 juta. Jadi di sini itu bosnya itu karena kan punya lahan 2 hektar, bosnya tinggal di kota. Anginnya besar banget nih teman-teman. Nah, jadi sambil nanam pohon kadu dan pohon duren dan juga pohon alpukat sebanyak 300 pohon ya Pak ya. Dan untuk pohon durennya sendiri itu kalau misalkan berbuah mahal banget, 1 biji durennya aja bisa sampai harga 300 atau sampai 500.000 rupiah 1 biji duren. Jadi kalau misalkan nggak ada orang yang jaga, nggak ada orang yang ngerawat, takut ada yang nyuri ya Pak ya, seperti itu. Dan untuk alpukatnya kalau jenis-jenisnya sendiri ada jenis duren montong, duren apa? Bawor, terus duren hitam ya Pak ya. Terus alpukatnya itu apa? Aligator kata si Abah merawat, yang merawatnya berarti si Abah. Kalau sisanya kan Abah sih ada lahan kosong tuh, karena kalau misalkan luas tanah 2 hektar ditanami pohon duren sebanyak 300 pohon mah nggak habis semua ya Pak ya, masih ada lahan kosongnya sama si Abah dimanfaati.
Nah abah kan abi teh naros di handap teh saurna aya di dieu teh angker sieun ngeri kumaha gitu cek kasarna teh mah. Nah salami abah tinggal di dieu nyalira karena kela pun bojo di mana pun bojo Di bumi. di mana Tadi Pasir Padang. oh di lembur Ari pun anak sami di Pasir Padang jadi abah di dieu teh nyalira selama geuneuh kasih teh nyalira wae tuh ai kunaon tapun bojo teh dicanaka dia kali mun mah nyacul bumi cenah. oh Nya kali-kali mah siang mah sok ka dieu nganaina pada kedu damel di bumi teh ka dieu teh kitu. Aduh ngadamel lah. Berarti abah buka puasa teh nyalira wae nya. Masuk uwi da. Oh uwi. Uwi heula. Kan ke Dorisa ka dieu deui. Oh mau uwi di ka dieu jadi pulang baliknya. Mohon. Nah jadi teman-teman kenapa Pak Nanang itu bertinggal menyendiri kan punya istri dan punya anak. Saya tanya istrinya di mana? Ternyata istrinya di kampung, di rumahnya apa ya? Karena sayang kalau rumah ditinggalkan. Jadi Pak Nanang memutuskan tinggal di sini menyendiri saja nggak apa-apa. Seperti itu ya Pak ya. Nah, kita balik di buka pertanyaan tadi. Saurna angker kumaha di dia aya pernah teu ngaganggu ka Abah teh gitu. Kabeh alhamdulillah teu aya. Kabeh mah. Cuman ada cerita-ceritana kumaha teh Abah? Teu aya kabeh mah nyangan deui cerita-ceritana kanggo kapayuna mah nya. Terus kalangkung gitu. Oh, nah, kapengkar mohon. Nah, anu nyaurkeun mah seueur. Kumaha teh Bang? Kan ieu paribasa cenah. Dirinya teh aya aden-aden cenah. Aremongan cenah gitu. Terus cenah di. Terus cenah lamun saya teh sok aya megat cenah ditongol di jalan. Juri Nya bade juri-juri cari itu teh cenah aremongan we di dieu teh cenah gitu. Nah, cek abdi kieu. Keun wae itu teknis masing-masing alam. Cek abdi teh. Ade mah geus sieun kunaon-naon. Soalna ade mah sieun pangabutuh. Gitu we ade mah. Jig bae gitu rek jaga ulah ngaruh ganggu ka abdi mah. Tapi eta ari aden-aden teh di mana Bang posisina Bang? Aing kapungkur mah da di dieu cenah tah. Di mana? Di hanya di dieu tah di Cawi itu tuh. Di Payunan Bumi Abah. Nya pan Bitung itu awi Bitung itu teh. Oh. Itu poe Cawi itu tunggu lawi teh. Poe pisan. Oh tadi nanti sapanjangna ieu teh poek. Oh, napan kebon awi sejajar terus gitu ngetan kok di tebang, kok gitu pada itu siang cai gitu. Hulu cai. Ya. Aya aden-aden teh di Payunan Bumi Abah berarti nya. Ini darah dia gitu. Tapi ayeuna sok aya ka Abah teh. Aya alhamdulillah di mah. Ari eta nu sok nembongan nu megatna motor naon teh Bang? Eta mah cenah mangrupa kan lah. Mun buta teh cenah mangrupa kuda teh jago badag hideung. Oh, buta hejo. Gitu. Tah urang teh mah nyaurkeun anak. Kumaha cenah eta teh? Bah teh sieun cenah pada jago badag cenah beuni hideung di dieu teh. Teu abdi mah cik teh. Sieun kunaon atuh cik teh ah. Da mangaruh ganggu gitu mah cik teh ukur cuma nyisina nunggu sih ukur. Cilaka kok serangan mah berangan mah cik abdi teh. Mana abah mah gaduh jampena jimatna teh musir. Jimat naon atuh abdi mah. Bener abdi mah. Nyisina mah cik abdi seueur. Tidak cuma alhamdulillah. Jadi waro mah ya. Nah, jadi teman-teman, saya kan tadi bertanya kepada Pak Nanang karena ini terkenal kan tadi saya tanya kepada masyarakat yang di bawah ini tempat ini sangat angker banget, terkenalnya angker sekali ya, Bah ya. Makanya saya bertanya pernah mengalami kejadian aneh enggak? Pernah mengalami kejadian mistis enggak selama di sini? Dan kata Pak Nanang alhamdulillah untuk selama ini tidak pernah mengalami kejadian apa-apa. Namun ceritanya emang betul di sini tuh jalan ini dan tanah ini sangat terkenal angker. Di depan rumah Pak Nanang pun kan dulunya ini merupakan area pohon bambu yang geledegan lah istilahnya, jaring yang lebat banget ya Pak ya. Nah itu suka ada katanya aden-aden. Namun sekarang setelah ditumbas atau ditebang pohon bambunya, nggak tahu mungkin aden-adennya kemana ya Pak ya. Nggak tahu ada di rumah Pak Nanang atau kemana gitu ya Pak ya. Dan juga ceritanya dari masyarakat yang di atas, yang di perbukitan ya Pak ya. Katanya kalau di jalan ini tuh suka ada yang nyegat. Yang nyegatnya itu semacam tinggi besar kayak buta ijo lah. Kayak buta-buta kayak gitu katanya, kata orang yang pernah mengalami kejadian tersebut. Makanya orang tersebut bertanya kepada Nanang, kenapa berani banget tinggal di sana sendirian, padahal kan di sana ada yang tinggi besar, buta atau gimana, ada aden-aden. Tapi kata Pak Nanang, karena saya mah istilahnya kalau dengan yang kayak gituan mah udah nggak takut, kita nafsi-nafsi aja hidup, karena kita itu hidup memang benar berdampingan dengan makhluk gaib sama makhluk halus ya Pak ya. Selama Pak Nanang tidak mengganggu mereka, mereka pun tidak bakal mengganggu Pak Nanang. Nah, karena Pak Nanang mah tujuannya di sini itu bukan mau mengganggu makhluk gaib, tapi mau bekerja, karena istilahnya pangabutuh, kalau Sunda mah kebutuhan. Terus lagi Pak, kumaha carita nu sanesna tuh gitu, carita naon gitu. Nu angker pisak-pisak mah tak pikasieun. Nanti aya. Aya adi ngadamu eta unggul.
Soalnya ngadang teh sauran nutus merenakana langsung gitu. Sauran nutus mendakana berarti nutus mendakana teh aden-aden sarang buta hijau. Ya, buta hijau gitu. Tapi nu kealaman ku Pananang mah teu pernah. Kan pernah alhamdulillah. Pernah hoyong teu. Antuh. Ai kersa-kersa teh nyamongan wios ngan ulang haru ganggu sakit teh di mah. Henteu teh sieun moal leumpat mana dia mah. Bising tengah wengi datang kali ge meureunnya. Oh, dia mah. Nah, pokona mah ulah haru ganggu sakit teh kunci moal dia mah. Aden-aden teh kan baung kolot cenah banyak disebut teh. Duka tai surga pungkur mah cara sebenarnya teh jalmi nini cenanya. Biasa ditiung gitu. Dicetok cenah gitu. Diduku cetok. Terus kan patah sauna teh teu napak. Dan teu kos urang kieu gitu ngangkang. Si mapahna teh. Ya gitu. Ngangkang teu napak. Nah, jadi teman-teman saya kan bertanya ke Pananang nih. Kalau aden-aden itu sosoknya apa sih? Mau istilahnya kalau macan atau mau tua atau gimana? Kata Pananang dijelaskan itu enggak, katanya sosok nenek-nenek. Merupa nenek-nenek pakai duduk catok itu, tapi jalannya itu tidak menginjak tanah atau tidak menginjak bumi ya Pananang ya. Kalau WC ini gimana di dalam atau di mana Pananang? Di dalam. Dikira di luar gitu, harus keluar kalau setiap malam hari. Kalau ini udah ada listrik Pak? Ada. Udah ada listrik? Ada. Dari pas mulai dibangun udah dipasang listrik atau enggak? Mulai dibangun teh belum ada. Selama 2 bulan. Selama 2 bulan belum ada listrik. Belum ada listrik. Tapi kalau di sini orang jahat mungkin yang ditakutin sama Pananang kan ini jauh ke mana-mana, jauh ke tetangga ya, ditakutkan ada orang jahat. Pernah enggak ada kejadian kehilangan apa Pananang? Yang tos kehilangan cikau dige, kehilangan selang. Satu roll. Gitu. Malam Senin udah terus lami kejadian tos. Ya memang aya listrik berarti salamin teh tos opat sasihan. Atau si kapang ka. Kumaha eta? Ya eta mah abdi pas teu ngenom di dia bagian ngarona abdi teh malam Senin teh. Anjing teh kadieu bari melak lauk di landeuh gitu. Nah ieu ditinggal selang teh. Aya atuh cukup di teh gitu. Terus laporan di kadunungan. Pak cepet telepon. Selang teh teu aya Pak anu nyanak cur abdi teh kitu. Aya kadunungan teh wios penang cenah teh teu aya mah cenah da kada kumaha cenah. Urang share dewe peryogi mah cenah kitu. Jadi gini teman-teman, ketika kita hidup menyendiri jauh kemana-mana, jauh dari pemukiman warga itu sudah resikonya apa ya? Selain terkenal angker, berdampingan dengan makhluk halus, pastilah yakin percaya kalau makhluk halus itu ada di sekitar rumah Pananang ya Pak ya. Nah itu resiko yang pertama, dan yang kedua itu sama orang jahat. Kalau makhluk halus hanya nakut-nakutin, gak bakal ngilangin barang atau gak apa-apa ya Pak ya. Tapi orang jahat takut ngapa-ngapain apa ya itu. Tapi kata Pananang ya kita mah bismillah aja lah, haula wala quwata illa billah ya Pak ya. Nah, segala rupa tidak mempunyai kekuatan kecuali Allah ya Pak ya. Jadi Pananang hanya memasrahkan diri kepada Yang Maha Kuasa ya Pak ya. Semoga terus selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Oke, teman-teman, mungkin untuk obrolan kali ini cukup sekian saja ya, karena istilahnya Pananangnya juga kasihan. Tadi saya minta waktunya hanya sekedar 15 menit atau 20 menit, ini udah lebih dari 15 menit loh. Kasihan Pananangnya mau melanjutin pekerjaan. Nah, takutnya terganggu sama saya, kedatangan saya di sini. Enggak terganggu kan Pak? Enggak. Oke Pak Nanang, istirahat itu. Oke Pak Nanang, terima kasih ya Pak Nanang ya, atas waktunya saya diperkenankan berkunjung ke sini, silaturahmi ke sini sama Pak Nanang diperbolehkan. Terima kasih banyak yang sebesar-besarnya. Semoga Pak Nanang selalu diberkahkan hidupnya, sukses selalu taninya, hasil panennya melimpah ya Pak Nanang ya, bisa dapat untung yang besar. Oke teman-teman, saya Kang Hakim pamit undur diri, sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.